Oh. Mayu. O bai no chwng thwinai. Mwtai rok phuru rok kwlai tongo ta. Naka bongkok. Borokno bole topaisa tongwi. Mairung kolsa baino. Sara borokno chari mama Lokhi borok mano hwnai mani. Oh. Mayu. O bai no chwng thwinai. Mwtai rok phuru rok kwlai tongo ta. Waisa kwlai khe ma bwsai. Buphuru simi obo kuwakmani. Barukha. Nok sorkarni kunu subida rok. Kwrwi, kwrwi maya. Tam sanai obno twi je kuwagwi tongma rok rwna twi. Obono sana muchungma khai sorkar kisa chwngno bohon khaithung. Hwnkha kunu sorkar phansa chwngno bohon khainai kwrwi nai. O mondir tangjakmani bo bisio tangjakmani abo? Abo bo bisio. Dangan. Ha? Dangan pore. Dangan. Ta dangan bro. Dangan no rwndi. Dangan sra. 80, 80. Mane 80 son dangao tangjakmani o mondir. Taksa porjonto sorkarni hoite kuno subida maya kho. Kwrwi, kwrwi, maya. O kotoi ni hwnwi se, mera ni hwnwi twi khlaimani. Bumung khai ashram ni do. Ta porjonto se kunu patta kwrwi, o paya rok khe ta phai kwrwi kha. Yang khai bumung khai ashram ni. Ashram ni mungwi twi khe supply khe kaijago. Ashram o khe twi kwrwi. Kwrwi. Chwng sarsa mai ma se tongkha kor derawi. Omo hai ta? Omo hai obostha se. Yang khai bumung khai ashram ni. Yang khai ta bini to kunu twi ni program kwrwi. A solong khai ta khai pipe rok khai sing liya. Nok ko bai ko, dalan bai sok ko. Hopsa thwi ha kam lo thang ba. Ta 1 second bai se bang ki bla sa. Ta ki si cha bang se ya ngau thino. Hopjaknani o sobai. O wall kuwagwi. 1 second. Hwnkhe tai sa sakhe no, ono kok bai thangkha mo ang. Mwtai khulumwi tongmani. Tamo sanai sorkar rokno le? Sorkar rokno khai sanai. Swnam phainani kisa o neta rok phaiwi naiphaithung. O ashram no? Ashram no. Kagoj bo rikha, o ko Jitendra Chudri de khamo. Are. Sudhangshu de, aro kagoj bo rikha. Susanto Chaudhary da Sudhangshu? Susanto Chaudhary, minister ta? Aro kagoj bo khikrai rikha, tab je to kunu para kwrwi. Isang thangkha. Hwnkhe oro to tabuk nongni ashram ni hoite mela rok cholijago. Oro committee rok kwrwi da nongno nainai rok? Committee tongo, committee tongo. Committee tongo hinwi la tam khainani. O borokni ba borokni mera khrai pai khai kisa misa kar aswk no ta. Hwnkhe tai kunu naijak ya ta? Tai kunu naijak ya. O mera bo paikha, o committee bo paikha ta tai tamo. Amo hai mang ta? Hai mang ta. Hwnkhe norok tabuk sorkarni hoite nongno naijak thung, tai mondir tangwi rwnangjak thung, tai oro twi man thung, norokni tai khwnai bo mang. Bit rok ta, bit rok. Boundary rok kisa khrai rwthung. Chwng de boroni pare namba. Oh. Chwng o bata dui oko mas kaisani manchama bai chwng tam khrainani. Oh. Ha? Abono chwngno kisa sorkar bohon khlai khai ba chajak manta. Nini mung khe? Ani mung de? Ani mung khai Boisnab mung no rwsino Mongol Chan. Nini ki nang no? Bishnupriya. Bishnupriya na? Okay. No kwnwi no nailai ta tabuk na? Abo to oro tab kwnwi no tonglai kha ta. Ashram no mwnwi na. O ashram bo bisini simi chang tongmani oro? O, barok kha. Ashram Ganga. Barok kha. Gangani sai swkang. Kom se kom 20-25 rok bai thakla kha ashram. Onek barok kha ashram. Ekkere purana oro. Obo hai tai ashram purana oro kwrwi. Sobse ashram kotor obo. Oro joto kisu nwng osti bo bisorjon khai phaio, kwthwi bo sok phaio, obo hai ashram tai kotor kwrwi, obo hai ashram kwrwi tai, o Tripura bo. Okay.